こんにちは、ハリケーンフットボールです。今回の教材は、マインツの佐野海舟に関する動画です。急な噂にも感じますが、トッテナムホットスパーに詳しいジャーナリストであるベン・ジェイコブズが、トッテナムホットスパーが佐野海舟に注目している、といったことにリアクションするような形で、トッテナムファンのチャンネルであるSpursTalkShowで、佐野海舟について少し調べたことを話しています。注目している程度の話であり、あってもロングリストに入っている程度の話だと推測しますし、現状具体的な動きがあるものでもなさそうですが、日本人としては、とても気になる話ですので、実際にトッテナムファンがどのように話しているのか、チェックしてみましょう。In other news, though, Ben Jacobs did talk about two players. One of them that we're looking at is a guy that I'll be entirely honest, I wasn't too familiar with. I did run him through all of the usual things that I do to have a little look-see, and his name is Keishu Sano, I think is how you say his name. Japanese midfielder, plays out in Mainz in Germany, and is that kind of sort of quintessential six. I'll be honest, I took a look at him on the Y Scout. I did about 15-20 minutes on him, which is what I usually do. Went into various departments of his game. Highlight reel showed the best bits ever. But if you go into the Y Scout, you can look into the sorts of things that you need. Like, I want to see every time he's ever been involved in an interception. I want to see every time he's had to be involved in defensive pressures, in passing, in take-ons. And I actually think that the guy does look like a really, really handy player. He's a bit like an N'Golo Kante, quite small, but quite nimble, quite agile, seems to be able to have a really good read on the game, a really interesting ability to kind of anticipate and intercept. Think about like Pape Sarr style, the way he can sort of cover blades of grass and also make that final sort of gallop, get the ball before it reaches its destination, and then start the ball in transition. His passing, I think, looks really nice. His through balls look very impressive, but really it's his defensive positioning that allows him to be superior relative to others in the top 5 leagues at things like interceptions and blocks and those sorts of things. I'm just going to show you his stats on the screen for us right now. Just a brief look, because the story at the moment is just coming from Ben Jacobs at Tottenham are looking at him. I haven't actually seen this leak anywhere apart from hearing it for the first time last night. And as you can see, his interceptions, he's in the 98th percentile, blocks 97th percentile. What's interesting is his aerials won. He's 96th percentile for aerials won. Let me scroll down to the bottom here to give you a little bit more interest. For 2.45 per game, which is a 52 or 53% percentage point. But he's only, I think he's 1.75 m. Yeah, 1.76 m. So he's fairly small. He's about 5'8", maybe 5'9". I'm not sure. So to win that many headers, look, in order to do that at that sort of height, you need to be able to read the ball, the flight of the ball and the game very well. And if there's balls being cleared and stuff, and he's the guy who's mopping that stuff up, then sometimes, just your intelligence as a player can override any potential physical, I'm not going to say limitations, because if you're a smaller guy, you have a lower center of gravity, and that can translate into other skill sets. But he certainly has to overcome the threat of larger men competing for the header by being in the right place at the right time to cut these sorts of things out. As I say, blocks, shots blocked, passes blocked, interceptions, tackles, interception, all of these things are the sorts of green bars that you'd like to see from a guy who's doing that sort of role. And as I say as well, as a smaller guy, he has the ability to sort of drive into space in that transition and sort of be the catalyst, to be the creator of that opportunity. And that's also represented here in his ability to sort of drive with the ball. Progressive carries, 1.57 per 90. Doesn't do it too often when he gets the ball. It's not his first thought, but when he does, he's usually quite successful with it, as he is with take-ons and the percentage of them. Not got too much in the way of disciplinary issues, which is quite surprising for a DM and a player that, as I say, yeah, he's not someone that gets on the ball all that much, which again is surprising for a player that on a per 90 basis that plays in a position where you'd think most of the game would go through. I'm not that familiar with how Mainz, or not familiar at all, in fact, of how Mainz set up their style. Are they a team like Fulham, maybe they just spend all their time going down the width? Really couldn't tell you, so apologies for the lack of colour there. But certainly a player that I'm interested in, but I'll be entirely honest, unless that story sort of heats up, guys, and goes into more directions, the other stats here, they're pretty underwhelming. And as I say, on the Y Scout tool, the takeaways for me were that he's very clever, positional, his instinct and his anticipation, his reading of the game is probably his highlights for me. He does have some nice through balls in that kind of in the pocket as well. But as I say, I'm not too familiar with him, so I'm not going to sit here and pretend like I am a Keishu Sano expert.
And so we'll move on. 次は解説です。早口で話すタイプの方ですが、比較的聞き取りやすい英語ですね。今回は簡単なボキャブラリーに見えるものの、結構使えるものも多かったと思いますので、本日の解説をチェックしてみましょう。And is that kind of sort of quintessential six? クインテセンシャルという単語は、あるものを最もよく表しているや、本質的なといった意味を持ちます。典型的なよりも、少し上品で知的な響きを持つ表現で、フォーマルな場面でもよく使われます。例えば、クインテセンシャルリーダーといえば、理想的なリーダー像。クインテセンシャルニューヨークエクスペリエンスといえば、いかにもニューヨークらしい体験という意味になります。本当にそのものらしいというニュアンスを込めたいときにぴったりです。ニュース、エッセイ、スピーチなど、ややアカデミックな文脈でも品質する単語です。And is that kind of sort of quintessential six? And is that kind of sort of quintessential six? The guy does look like a really, really handy player. ハンディは日常会話でとてもよく使われる便利な単語で、便利なや使いやすいという意味があります。道具やアプリなどがハンディと言われたら、それがあると役立つまたは操作しやすいということです。また人に対して使うと、器用、頼れる、何でもそつなくこなすといった意味合いにもなります。さらに、キーピットハンディといえば、手元に置いておいてや、すぐ使えるようにしておいてといった表現で使えます。とても汎用性が高く、口語でもフォーマルでも使える便利な単語なので、覚えておくと役に立ちます。The guy does look like a really, really handy player. The guy does look like a really, really handy player. The way he can sort of cover blades of grass. ブレード・オブ・グラスは、草や芝生の一枚の葉っぱを意味する表現です。比喩的には、フィールドの隅々までという意味で使われることが多く、特にサッカーなどスポーツの解説では、ブラデス・オブ・グラスは、ピッチ全体を動き回るや、隙なくカバーするという選手の運動量や守備範囲を表現する比喩として使われます。スポーツ中継や私的な文章でも品質する表現なので、覚えておくと便利です。The way he can sort of cover blades of grass, the way he can sort of cover blades of grass and also make that final sort of gallop, get the... ギャロップは、本来、馬が最速で走る、駆け足のことを指します。動詞としては、駆け足で走る。名詞としては、駆け足という意味です。人間や物事の動きにも比喩的に使われることがあり、例えば、ピッチを猛然と駆け抜けたといった臨場感ある表現で使われます。さらに感情や時間にも使われ、時間があっという間に過ぎたという場合でも、抽象的にも使える便利な単語です。特にスポーツ実況やナレーションでは、ダイナミックな動きを描写するのにぴったりです。And also make that final sort of gallop, get, and also make that final sort of gallop, get the, can override any potential physical, I'm not going to say limitations. オーバーライドは、あるものの効果や権限を無効化したり、乗り越えたりするという意味を持つ動詞で、上書きするとも訳されます。例えば、設定を手動でオーバーライドするといえば、自動設定を無効にして手動操作に切り替えるという意味になります。ビジネスでは、上司の判断がオーバーライドするといえば、上司の判断が優先されるという意味にも使われます。また、感情よりも論理がオーバーライドされるなど、抽象的な思考や判断の文脈にもよく登場します。何かを上回る、打ち消す、支配するといったニュアンスで覚えると便利です。Can override any potential physical, I'm not going to say limitations, but can override any potential physical, I'm not going to say limitations, but, and sort of be the catalyst, be the creator of that opportunity. カタリストは、もともと科学の言葉で、他の物質の変化を引き起こすものの、自分は変わらない存在、つまり、触媒を意味します。しかし日常英語やビジネス英語では、もっと広く、きっかけや変化を促す人や出来事という意味で使われます。例えば、彼の発言が改革のカタリストになったといえば、改革のきっかけとなったという意味です。スポーツでは、ゲームの流れを変える選手や、攻撃の起点となるプレーもカタリストと表現されます。この単語は比喩的な使い方が非常に多く、英語スピーチや文章でよく登場し、影響力のある出来事や人物を表現したいときにぴったりの言葉です。And sort of be the catalyst, be the creator of that opportunity, and sort of be the catalyst, be the creator of that opportunity. So apologies for the lack of color there. ラックオブカラーは、ただ、色がないという意味ではなく、比喩的に魅力、活気、個性の欠如を表す表現です。
例えばスピーチや文章、解説が、ラックオブからと言われた場合、面白みに欠けるや、淡白すぎるという意味になります。情報量が多くても感情や具体性が欠けている時にこの表現がよく使われます。サッカー解説などでは、戦術には触れてるけど熱量や細かい見解が足りないという時にもこの表現がぴったりです。逆に、アットサムカラーなら、もっと面白くしようや、個性や情熱を加えようという意味になります。抽象的ですが、とても生きた英語表現の一つです。So apologies for the lack of color there. So apologies for the lack of color there. いかがでしたか？トッテナムホットスパーが佐野海舟に注目しているという程度の話でしたので、文字通り、ただ見ているだけなのか、遠くから見ている感じに聞こえますが、接触しているわけでも、ショートリストに入っているわけでも、獲得に興味を示しているレベルでも、現時点ではなさそうな話です。トッテナム佐野海舟移籍へ、と大々的にサムネで釣りたいところだと思いますが、全くそのレベルではなさそうですし、他のトッテナムファンもこの話に触れたりしているものの、同じように軽く流す程度のものがほとんどでした。それでも日本人にとっては、とても気になるものであり、期待してしまうものですので、今後の展開があるのか、多少でも続報があるのかくらいは期待しながら、移籍市場をチェックしておきたいと思います。本日もご視聴いただきありがとうございました。またすぐにお会いしましょう。